Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ». Ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Акӑ сисӗнмесӗрех ҫу кунӗсем иртсе кайрӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн яланхиллех чи хӗрӳ вӑхӑт пулчӗ ку. Халӗ хирсемпе пахчасем пушаннӑ ӗнтӗ. Тыр-пул, пахча ҫимӗҫ пӳлмере. Ҫитес вӑхӑтра чӑваш хресченӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑвӗҫ. Шӑпах унта мӗн чухлӗ тухӑҫ илнине шутлӗҫ те. Журналистсем вара ҫак хисепсене пуринчен малтан пӗлес терӗҫ. Тыр-пула пӳлмесене кӗртнӗ ӗнтӗ, тухӑҫ 565 пин тонна. Вӑтамран пӗр гектартан 21 центнер илнӗ. Чӑн та, пур районта та хисеп пӗр пек мар. Вӑрнар районӗнче акӑ 27 центнер. Унсӑр пуҫне республикӑра 20 тонна яхӑн куккурус тӗшне пуҫтарса кӗртме шанаҫҫӗ. Ҫак культурӑна уйрӑмах Вӑрнар тӑрӑхӗнче ӑнӑҫлӑ ӳстереҫҫӗ. Кӑҫал лаптӑка 1300 гектара ҫитернӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ 160 центнер. Сӗт, какай туса илесси иртнӗ ҫулхи шайрах. Предприятисенче ӳснӗ, уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсенче вара чакнӑ. Министр шучӗпе ку йӗркеллӗ пулӑм. Анчах ҫакӑ кил хуҫалӑхсене пулӑшма чарӑнассине пӗлтермест. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсем малашне те пулӗҫ. Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑннӑ патшалӑхсенчен апат-ҫимӗҫ илсе килме чарнӑран хамӑр тӑрӑхри ял хуҫалӑх предприятийӗсен ытларах тавар туса кӑлармалла. Ку енӗпе бюджет пулӑшӑвӗ ӳсӗ-и? кӑсӑкланчӗҫ журналистсем. Министр федераци министерствине кредит проценчӗсене саплаштарма ыйтса 284 проект тӑратнине пӗлтерчӗ. 21-ӗшне пӑхса тухнӑ. Вӗсем пурте ферма тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Эппин, малашне пулӑшу илес текенсен ҫакна шута илмеллех. Шултра мӑйракаллӑ ашне пӗлтерекен хуҫалӑхсем пӗрремӗш субсидисем, ун хыҫҫӑн сӗт туса илекеннисем и тата сысна ашне туса илекеннисене поддержка тӑваҫҫӗ. Ял хуҫалӑх техникине туянакансен вара федераци бюджетӗнчен пулӑшасса шанмалли ҫук. Пирӗн хамӑр енчен эпир Чӑваш Республики бюджетӗнчен уйӑрса паратпӑр. Ҫӗнӗ комбайнсене, ҫӗнӗ тракторсем ҫине субсиди субсиди процент субсидисене эпир тӳлесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн республиканский программӑпа ӗҫлемелле. Шел те, хальлӗхе ашлӑх выльӑх тытакан предприяти нумай мар. Ҫак ен нумай вӑхӑтран ҫеҫ тупӑш кӳнипе ҫыхӑннӑ. Патшалӑх вара кун пек предприятисене чи малтан пулӑшать. Сӗт хакне йӗркелесси, пысӑк лавккасенче хамӑр тӑрӑхра тунӑ таварсене вырнаҫтарасси. Ҫак ыйтусене патшалӑх витӗм кӳреймест. Апла пулин те влаҫ калаҫса татӑлма тӑрӑшать. Тавар туса кӑларакансем ҫак калаҫусем усса кайнине палӑртаҫҫӗ. Акӑ Вӑрнарти ҫусӑрлатнӑ типӗ сӗт завочӗ майне тупнӑ. Ҫитес вӑхӑтра кунта кӑларакан юр-вар лавкка сентрисем ҫине лекмелле. Пире чӗнсе илчӗҫ Нижний Новгорода, Мускава, эпир кайса хутсем ҫыртӑмӑр, ларса пӗр-пӗринпе хутсемпе улшӑнтӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн пӗчӗккӗн паянхи кун эпир те ҫак сессине тухатпӑр. Вӗсен хӑйсен правилӑсем ӗҫлес малалла ҫакӑн пек ӗҫлес пирки правила вӑл пуриншӗн те пӗр пекех. Ҫапах та пур йӗркепе те килӗшесшӗн мар вӗсем. Калӑпӑр, лавкка вӑрах упранмалли юр-вар йышӑнасшӑн. Пахалӑхлӑ сӗт вара темиҫе кунранах юрӑхсӑра тухать. Республикӑри сӗт пуҫтаракан предприятисем саккунсӑр майпа юр-вар пуҫтаракансемпе кӗрешмелле теҫҫӗ. Ку енӗпе час-часах рейдсем ирттереҫҫӗ. Шел те, хальлӗхе пит кӑтартуллах мар вӗсем. Ахӑртнех, ялсенче вӗсене асӑрхаттарса хуракансем пур. Машинӑсем тӗрӗслев кайнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малашне тӗрӗслев органӗсене Шупашкартан ямаллине палӑртаҫҫӗ. Пирӗн кӑларӑмра малалла. Республикӑра паян сӗт тирпейлекен 12 предприяти ӗҫлет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӗсем 111 пин тонна сӗт пуҫтарнӑ. Хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене вӗсем туллин таварпа тивӗҫтерме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ытти регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Ҫыннӑн талӑкне 450 грамм сӗт ӗҫмелле, диетологсем ҫапла сӗнеҫҫӗ. Унти витаминсемпе усӑллӑ бактерисене урӑх нимле ҫимӗҫрен те илме ҫук иккен. Анчах сӗт юратманнисен хурланма кирлӗ мар. Ӑна ҫӑмӑллӑнах ытти юр-варпа улӑштарма пулать. Калӑпӑр, сӗт юратмастӑр-тӑк тӑпӑрчӑ ҫийӗр, тӑпӑрчӑ килӗштерместӗр-тӗк кефир ӗҫме пултаратӑр. Шупашкарта иртнӗ сӗт фестивальне пухӑннисене те ҫак шухӑша ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Сӗт фестивалӗнче кашниех хамӑр тӑрӑхра тунӑ сӗт юр-варне тутанса пӑхма тата туянма пултарчӗ. Паллах, предприятисем хӑйсем кӑларакан ҫӗнӗлӗхсемпе те паллаштараҫҫӗ. Шел пулин те, паян вӗсене пысӑк лавкка сентрисем ҫинче курма йывӑртарах. Лавкка сечӗсем ҫӗнӗ ҫимӗҫсене пит хапӑлах мар. Фестивале ҫемье уявне ҫавӑрма тӑрӑшнӑ. Сӗт ӗҫес йӑлана ачаранах хӑнӑхтармалла, тӗп шухӑш ҫакӑ. Диетологсем палӑртнӑ тӑрӑх, талӑкне икӗ стакан сӗт, кефир е йогурт ӗҫмелле. Тӑпӑрч вара 100 грамм та ҫителӗклӗ. Сыр 50-60 грамм. Диетӑна пӑхӑнакансене те лӑплантараҫҫӗ диетологсем. Пӗр стакан сӗтре 120 калори, талӑкне вара 2000-рен кая мар кирлӗ. Фестивале килменнисем вара кӑшт маларах хулан тӗп урамӗсенчех сӗт автоколоннипе тӗл пулса ҫак ҫимӗҫе тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Сӗте тирпейлекен тата ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисем уяв пулнине пӑхмасӑр хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен союзӗн ертӳҫи Андрей Даниленко та килсе ҫитнӗ. Эпир пахалӑхлӑ Беларуҫ Евросоюз ҫӗршывӗсен таварӗпе хакӗпе те, усӑлӑхӗпе те танлашма пултаракан сӗт юр-варӗ кӑларма хатӗр. Анчах пире пӗр пек условисем кирлӗ теҫҫӗ вӗсем. Патшалӑх ял хуҫалӑх предприятийӗсене субсидисемпе пулӑшма, кредит проценчӗсене саплаштарма шантарать. Анчах хальлӗхе ҫак пулӑшупа туллин тивӗҫтермест, ҫӑмӑллӑх вӑхӑтра ҫитмест. Юлашки икӗ ҫулта ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене ырламанпа пӗрех тет сӗт кӑларакансен союзӗн ертӳҫи. Сӗт суса илессипе тата ӑна тирпейлессипе хӑш-пӗр регионта хисепсем чакманни хальлӗхе вӗсен хӑйсен тивӗҫӗ. Эппин, вырӑнти бюджетран ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Андрей Даниленко Чӑваш Ене шӑпах ҫакӑн пек регионсен шутне кӗртет. Анчах вырӑнти бюджета шанса аталанма май ҫук, тет вӑл. Пирӗн ҫӗршывра кредитсем ытла хаклӑ. Унсӑр пуҫне вӗсене илме те ҫӑмӑл мар. Ферма тӑвас пулсан та строительство докуменчӗсене иличчен чылай вӑхӑт иртет. Ҫакӑ тӗп йывӑрлӑхсенчен пӗри. Федераци министерстви професси союзӗсемпе хутшӑнманни е пӗр енлӗ йышӑну туни те канӑҫсӑрлантарать вӗсене. Андрей Даниленко ҫак сӑмахсене тӗслӗхпе ҫирӗплетрӗ. Калӑпӑр, ветеринари сертификацине улшӑнусем кӗртнӗ чухне ӑна икӗ ҫулта пӗрре электронлӑ майпа тата тӳлевсӗр ирттересси пирки пӗлтернӗ. Документа йышӑнсан вара пачах урӑхла килсе тухнӑ, сакӑр уйӑхра пӗрре тата тӳлевлӗ иртмелле. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫакӑн пек тӑкаксем ҫине каять те теҫҫӗ сӗте тирпейлекенсем. Республикӑра паян сӗт тирпейлекен 12 предприяти ӗҫлет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӗсем 111 пин тонна сӗт пуҫтарнӑ. Хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене вӗсем туллин таварпа тивӗҫтерме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ытти регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Предприятисем пысӑкрах хӑватпа та ӗҫлеме хатӗр, анчах чӗртавар ҫитсе пымасть. Паллах, патшалӑх ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӳсӗм пуласса шанать. Сӗт суса илессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пултарнине вара республикӑри хуҫалӑхсем пӗрре мар ҫирӗплетнӗ. Акӑ фестивальте те чи нумай суса илекен дойерсене чысларӗҫ. Ҫак хисепе тивӗҫнисенчен ытларахӑшӗ Етӗрне районӗнчи Ленинская искра хуҫалӑхран. Вӗсем иртнӗ ҫул 7000 кило сӗт суса илнӗ. Пирӗн кӑларӑмра малалла. Киленмелле пирӗн хамӑрӑн тунӑ ӗҫпеле, тем более если уна чунран чӗререн тунӑ пулсан, унпа пурте савӑнаҫҫӗ курса, курса. Унта преступлени туни пур пуль те темле законпала, анчах та ҫын йӗркинче вӑл ҫук преступлени. Ӑстаран пӑс тухнӑ тет, ӑсталӑх ҫӑкӑр ыйтмасть, Ӑстампул та ӑстана юратать. Пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем пултарулӑха, таланта ҫӗр-ҫӗр каларӑшра мухтанӑ. Паян ҫӗнӗ технологисем вӑй илнӗ 21-мӗш ӗмӗрте те талант, пултарулӑх хӑй хакне ҫухатмасть. Чӑваш ялӗсенче халӗ те маҫтӑрсем сахал мар. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе эпир те паллашрӑмӑр. Паян кирек мӗнле техника та туянма май пур. Паллах, укҫи-тенки ҫителӗклӗ пулсан. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенӗн вара вӑл яланах ҫитсе пымасть. Ҫавӑнпа та уйрӑмах хастаррисем тата маттуррисем техникӑна хӑйсен аллипе ӑсталаҫҫӗ. Вӗсенчен уйрӑмах маттуррисем Кулибин конкурсра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал тӑваттӑмӗш хут иртет вӑл. Ял пурнӑҫне илсессӗн кашни ялта ҫакӑн майлӑ кулибинсем чылай вӗсем. Ну, ҫак шая тухма пурте пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн эпир кӑҫал ӗнтӗ тӑваттӑмӗш хут ирттеретпӗр ҫак конкурса. Кашни ҫула ҫутатса пыратпӑр ӑна прессӑсенчен те. Хальхи пирӗн требованисем пысӑкрах. Трактор пулмалла, техосмотр тӑма тӑратнӑ пекех пулмалла ӗнтӗ. Ламӑшсем те ҫунмалла, ытти агрегатсем те веҫех ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа тата ытти аякри районсенчен илсе килме тӑкаклӑрах тесе пулӗ ҫак конкурса ытлашши. хутшӑнасшӑн мар. Ну, апла пулин те каласа хӑварас килет, вырӑнта питӗ нумай ҫак халь мӗнле шухӑшӗнче аталанса пырать. Эпӗ астӑватӑп, виҫӗм ҫулсем, ытти ҫулсенче районсенче кӗҫӗнми конкурссем ирттереҫҫӗ. Яланах Муркаш районӗнче, Етӗрне районӗнче лайӑх конкурс иртет. Тӑвай районӗнче тоже конкурс иртет ӗнтӗ. Выставкӑсем иртеҫҫӗ ытти районсенче. Ну, паллах, кунта илсе килме тӑкаксӑрах пулин те, ҫавах ну, ҫынсем килеҫҫӗ. Ну, паян ытларах ӗнтӗ кунта паян пин 18 участник хутшӑнать кунта. Вӗсем энтузиастсем тесе калас килет мана вӗсене. Мӗншӗн тесен вӗсем кашни ҫул тӗрлӗрен техникӑсем туса килеҫҫӗ. Акӑ паян куртӑмӑр Муркаш тӑрӑхӗнчен, Юнкӑ ял поселенинчен Ермаков Николай. Вӑл кашни ҫул хӑйӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ техникипе пире тӗлӗнтерет. Ҫавӑн пекех Элӗк тӑрӑхӗнче Терентьев Валера. Вӑл тоже кашни ҫул ҫӗнӗ трактор тӑвать. Пӗр ҫулӗнче вӑл мини-150 колесный туса килнӗччӗ. Тепӗр ҫулӗнче МТЗ-82 колесный пӗчӗк туса килнӗччӗ. Кӑҫал шутлатпӑр та ЛТЗ-60 тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ҫын пек ҫынсем пур. Ҫын пек ҫынсем пулни вӑл, конечно, ял пурнӑҫне татах та аталанма пулӑшать. Ҫынсем пӗр-пӗрне пӑхса тума тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Канаш районӗнчен пӗр юлташ калать, пин ялта тет, уже тет, соревновани пырать тет, эпир пӗрне-пӗрне пӑхса тет, тӑватпӑр тет. Ӑстасем кам маттуртараххине палӑртма ҫеҫ мар, ытларах пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма тӗл пулаҫҫӗ. Ку е вӑл агрегата мӗнле тумаллине, шыраса тухма ҫук детале мӗнпе улӑштармаллине хаваспах каласа параҫҫӗ. Мӗн пытармалли? Эпир пӗр-пӗрне чӑрмантармастпӑр, пулӑшатпӑр ҫеҫ теҫҫӗ вӗсем. Александр Мефодьевич, мӗн тумалли техника ку сирӗн? Тем те тӑвать. Мӗн ӗҫлетӗр-ха унпа? Хӗлле юр хырап, кил хушшинче, рам хушшине юр хырап тасатап. Ҫуркунне анкарти сухалап, ҫулла утӑ ҫулап, пуҫтарап кӗреплепе, прицеппа турттарап. Анкарти плугпа сухалап. Тахҫанах пуҫтарнӑ эсӗр ӑна? Пӗтӗмпе пилӗк трактор пуҫтарнӑ. Ку пиллӗкмӗш. Пӗрне пуснӑ пуҫтарнӑ хыҫҫӑнах. А ыттисем тӑваттӑ ӗҫлеҫ. Пӗри ывӑлра, тепри шӑллӑмра, иккӗш килте. Пӗрне ма пӑсмалла пулчӗ вара? Килӗшмер, тӗрӗс мар. Пӗрремӗш. Тахҫанах интересленетӗр-и ҫакӑн пек техникӑпа? Тата ӑҫтан пуҫланнӑ вӑл ҫак интерес? Килте ӗҫлеме кирлӗ. Лаша ҫук, мӗнпе ӗҫлен? Илме хаклӑ. Ну, тума пӗлеп мана мӗн, мелочь. Мӗн надо? Тума вӗреннӗ вӗт-ха ӑҫтан та пулсан, ӑҫтан вӗреннӗ, камран? Пӗлмесӗр мана камран вӗреннӗ. Хамах вӗреннӗ. Интерес пурсем пек ӗҫлеме. Камран вӗреннӗ. Хӑҫантанпа тӑватӑр эсир ҫакӑн пек техника? Пӗрремӗшне, наверное, таҫта 98 году уже пынӑ. Пострым сразу, иккӗмӗшне, таҫта 2000-й годра, виҫҫӗмӗшне те. 2007 году пӗр ҫӗмрӗк 16 илтӗм те, ӑна пуҫтарса турӑм. Документлӑ пулнӑ, номерлӗ. А юлашкинчен кӑна турӑм. Ялти ӗҫе ҫӑмӑллатас шутпа тӑватӑр-ха тесӗр ӑна. Килте ватӑ тӑхӑп. Ват ҫынна кирлӗ. Я 64-ра утмӑл пилӗке кайнӑ. Мӗнпе ӗҫлес пӗт ман? Килте ӗҫлес пӗт, выльӑх пур. Ялта татах пур-и ҫакӑн пек ҫынсем, интересленекеннисем, техника тӑваканнисем? Ҫук. Эппин, мӗн ҫӗмӗрлет йӑлт сирӗн пата йӑтса килеҫ? Вӑл та. Таҫта халь ӗҫлекен ҫын юлмарӗ ҫӗр ҫинче. Одна таҫти юнашар ялсенчен те Сочи тума, варит тума ӗҫе. Колхоз. Ҫук ӗнтӗ спасибо мне. Васильев спин совхоз директорне алма пулӑшрӗ тума. Вячеслав Ивановича. Вӑл пачӗ. Тимӗрсене те, ыттисене те. Ӑна большое спасибо. Петр, ҫакӑнта тин кӑна маҫтӑрсем сирӗн трактор йӗри-тавра ҫаврӑнса кӑна ҫӳретчӗҫ. Питӗ интересленнӗ вӗсем ҫак техникӑпа. Мӗнпе тӗлӗнтерет вӑл? Хитрелӗхӗпе ӗнтӗ, пӗчӗклӗхӗпе, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тӗлӗнтерет ӗнтӗ вӑл. Ӗҫлесе курнӑ эсир унпа? Мӗн ӗҫлетӗр унпа? Эпӗ унпа уже икӗ ҫул стройка ӗҫӗсене ӗҫлетӗп. Ӗҫленӗ икӗ ҫул хушши. Халӗ вӑн стройкӑра ӗҫленӗ хыҫҫӑн, унтан-кунтан чӗрмеленнӗ хыҫҫӑн выставкӑна тесе сӑрласа тухрӑм ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ӗҫленӗ пек туйӑнмасть вӑл халь. Ҫӗнӗ пек курӑнса ларать. Ҫапла. Эсир питӗ мӑнаҫлӑ техника, мӑнаҫлӑхӗпе тӗлӗнтерет тетӗр. Унпа мӗн ӗҫлеме пулать? Вот ун вӑйӗ мӗнре палӑрать? Ку техника, каларӑм ӗнтӗ, стройка валли питӗ аван. Унӑн хыҫалта. груз ҫакӑнать. Вара вӑл хӑйӗн ураписемпеле ҫӗр ҫине лайӑх цепляс тунӑран малти ковшӗпеле тӗрлӗрен ҫӗре е щебень купине, даже хытӑ ҫеремлӗ ҫӗре касса тӳрлетсе, тикӗслетсе стройка валли анлӑ усӑ курма пулать. А ҫак техникӑпа интересленесси вӑл сирӗн ӑҫтан пуҫланнӑ? Интересленни вӑл ӑҫтан мар ӗнтӗ вӑл, вӑл ҫуралнӑранах ӗнтӗ вӑл. Мӗн ҫуралнӑрах. Мӗнле ӑнланмалла кӑна? Тӳрех ҫӗмӗрме пуҫлани малтан, тӳрех тӳрлетме пуҫлани? Тӳрех ҫӗмӗрме пуҫланӑ. Мана интересно пулнӑ вӑл мӗнле тунӑ ҫав япалана. Мана ҫавӑнран ӑс-тӑн пуҫтарӑнса пынӑ. Ҫавна пула шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн шкулта Василий Александрович трактор урокне ертсе пыраканӗ пулнӑ. Вӑл пире хӑйсен мастерскойӗнче ӗҫлеме мӗн туман, мӗнле каламалла, чарман. Эпир пӗрмай унта ӗҫленӗ. Ҫапла ачасем те питӗ уже ачаранах туяч пуль ӗнтӗ мана эп техникӑпа ӑнланса пынине, хамӑн пӗрле вӗренекен ачасем. Ну, вот техника енне нихҫан та пӑрахман ӗмӗрӗпе. Ҫавӑн пек малтан эпӗ ӗнтӗ ҫакна евӗрлӗ трактор тума пуҫланӑччӗ вӑл ачаллӑрах чухне. Анчах та тӑван тӑватӑн унта уй ҫитмест, куҫ ҫитмест, станокӗсем кирлӗ пек, тӗрлӗрен япали кирлӗ пек, йӗркеллӗн пулса пымасть пек туйӑнсаччӗ. Вара хама кӑмӑллӑ пулчӗ станокӗсене пуҫтарма, туянма. Ман тӗле как раз пулчӗ ҫавӑн пек вӑхӑт станоксемне тупма май килчӗ. Эп пуҫтаркаларӑм хам валли. Пуҫтарнӑ та вот ҫапла майлашса пырса ҫакӑн пек техника тума тӳр килсе вот пулса пычӗ ҫапла ӗнтӗ. Эсир ҫак ӗҫе ниҫта та вӗренмен те теҫҫӗ. Эпӗ ӑна чӑн та ниҫта та вӗренмен. Вӗренмен, вӗренме пултаратӑп нумай ҫынна. Мухтанни, конечно, аван мар ниҫта та. Мухтанни аван мар. Но тӗрӗсне калани тӗрӗсех пуль теп. Таврари ҫынсем пурте сирӗн пата килеҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫапла, килеҫҫӗ, килеҫҫӗ. Укҫа ӗҫлесе илме май парать-и ҫакӑ? Укҫа ӗҫлесе илме ӗнтӗ ал-ура ӑста пулни нихҫан та ҫынна пӑсӑк пулман. Яланах укҫа ӗҫлесе илме те, тем тума та, хӑвна валли тумалли ӗҫсене тума та ал-ура ӑста пулни вӑл ҫынна питӗ кирлӗ. Ҫак конкурса мӗншӗн килме шутларӑр? Ку конкурса ӗнтӗ Акатуя тухнӑччӗ ӗнтӗ ҫак тракторпала ӗнтӗ. Пирӗн Канаш районӗн гостехнадзор темелле мӗнле каламалла пӗлмест. Вӑлсем курнӑ мана тунине, вӗсене кӑтартас килнӗ пулнӑ. Ман хамӑн ун пек шут пулман, тухас тесе, кӑтартас тесе. Тухӑр-тухӑр терӗҫ. Тухнӑран вара тухрӑм ӗнтӗ. Халӑхсем курчӗҫ. Министр сельского хозяйства курчӗ. Ӑна кӑмӑла кайрӗ. Вӑл вара пирӗн кунта халь конкурс пулма вӑхӑт патне кутне ҫитсе пынӑ ҫем пире пӗлтерчӗ тухӑр-ха тархасшӑн тесе. Вара эпӗ каланӑ пек тумалла. Ҫав пек тунӑ. Мӗн каланӑ, ҫав пек тунӑ. Ҫак техника надзорӗ тенӗрен ҫакӑн пек килте ӑсталанӑ техникӑпа калӑпӑр, пӗтӗм документсене илме май пур-и? Ҫул ҫине тухма калӑпӑр, ирӗк илме пулать-и? Ку ыйтӑвӗ, конечно, техника надзорӗ патне ыйту пулмалла. Но эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, данный момент техника валли документсем памастпӑр тесе каларӗҫ. Кунта мӗнре те, выставкӑра та каларӗҫ. Параймастпӑр терӗҫ, к сожалению терӗҫ. Вот ҫапларах япала. Эппин, Анчах та пахча территорийӗнчен тухма май ҫук кунпа. Тухма май пур ӗнтӗ вӑл, тухатпӑр. Ҫын ҫынах, чун-чӗринче ҫын ҫын пулма пӑрахмасть. Унта госавтоинспекцийӗсем те курсассӑн, ну, хытӑ чӗреллисем штраф парсан, штрафне тӳлӗпӗр. Ҫынӑн пӗрех пурӑнас пулать. Пурӑнмалли ҫын пурӑнас пулать. Хӑраса тӑнипеле малалла каясси ҫук. Вӑрлани мар, ҫынна пӑсӑк туни мар. Ҫапла, мӗнле калас, киленмелле пирӗн хамӑрӑн тунӑ ӗҫпеле, тем более если уна чунран чӗререн тунӑ пулсан, унпа пурте савӑнаҫҫӗ курса, курса. Унта преступлени туни пур пуль те темле законпала, анчах та ҫын йӗркинче вӑл ҫук преступлени. Пирӗн республикӑра техникӑна контроллесе тӑракан орган вӑл чӑнах та пире майлӑ ӗҫлет тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Вӑл ҫак халӑх творчествине, техника творчествине поддержать тӑвать. Чӑнах законодательство улшӑнчӗ, хӑрушлӑх амӑлтӑр тесен те ҫавӑнпа та может тӗрӗсех те сертификаци ирттермелле. Но апла пулин те ҫавӑн патне эпир пыма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Пин кунта хӑш-пӗр экспонатсем шутламалла вӗсем питӗ чаплӑ тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Пурин те вӗсем вырӑнлӑ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Вот ҫавӑн патне пурӑна киле пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ, ҫак конкурсӑн тӗп тӗллевӗ хамӑр патра хутшӑнакан конкурсантсен техникине ҫавӑн патне илсе ҫитермелле, чтобы мӗншӗн ҫав удостоверение илмелле май пултӑр тесе шутлатпӑр. Паллах, техника тӑвакан маҫтӑрсем татах та пур. Пӗрисем хальлӗхе конкурс пирки пӗлмеҫҫӗ, теприсене Шупашкара ҫитме йывӑртарах. Виҫҫӗмӗшсем вара ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ акӑ пахча сухаламалла, тислӗк тӑкмалла. Паян ҫын пек каласа хӑвармалла, пирӗн конкурс пирки кӳршӗ республикӑсем те пӗлеҫҫӗ. Марий Эл Республикинчен пирӗн пата паян иккӗн килчӗҫ вӗсем. Мӗнле каламалла, питӗ вӗсем савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ темелле. Пирӗн Шупашкарта ҫын пек музей пулни вӗсен тӗлӗнтерет. Ҫын пек конкурс пулни ялти пурнӑҫа ҫӑмӑллатма пулӑшать тесе шутлаҫҫӗ вӗсем те. Ну, паллах, Нижегородской областьрен тоже пирӗн заявкӑсем пур, но, паллах, вӗсем кӑҫал заочно. Но апла пулин те малашне пирӗн ҫак конкурс тоже пирӗн музейӗн визитной карточки пулать тесе шутлатпӑр. Конкурс кашни ҫулах трактор историйӗн музейӗнче иртет. Кулибин юхӑмне сарас тӗллевпе кунта пӗлтӗр ача-пӑча кружокне йӗркеленӗ. Конкурса вӗсем те хӑйсен пӗрремӗш ӗҫне тӑратнӑ. Унӑн пайӗсене автобусран та, ҫӑмӑл автомобильтен те, трактортан та илнӗ. Ҫӗнӗ техника авторӗсем Шупашкарти 60-мӗш шкулти саккӑрмӗш класра вӗренекен Сергей Улпутов, Геннадий Семенов тата Богдан Шарафеев. Хӑйсен ӗҫне вӗсем «Кабриолет мини-трактор» ят панӑ. Эпир те кӑҫал пӗчӗк трактор туса тӑратрӑмӑр ачасемпе. Анди вӑл пирӗн конкурса тӑма шай ӗҫмест пулсассӑн та, но ачасен чунӗ кӑмӑлӗ туртӑнаҫҫӗ техника патне ҫав пире вӑл савӑнтарать. Пурӑна киле вӗсенчен те лайӑх инженерсем, конструкторсем пулма пултараҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Ҫамрӑксем хӑйсен техникине малалла аталантарасшӑн, ӗҫ хатӗрӗсем кӑкарасшӑн. Техникӑна меллӗ те хитре те тӑвасшӑн кулибинсем. Пӗрисем акӑ ҫемҫе пукан вырнаҫтараҫҫӗ, теприсем тӑррине витӗр курӑнакан пластикран тӑваҫҫӗ. Ҫумӑртан та упрать, тавралӑхпа та киленме май пур. Трактор-машинӑна хӑйне евӗр ят та пама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ӗнтӗ ҫак техникӑна малтанах ӗнтӗ ят памалла пулнӑччӗ. Юлташсем калаҫ ӗнтӗ, Зиппи тӑватпӑр теҫ. Зиппи ӗнтӗ вӑл завод имени Петра Ивановича. Анчах та вӑл Зиппи вӑл питӗ ҫӳллӗ пысӑк каланӑ сӑмах завод ӗнтӗ вӑл. Завода эпир нимле те ҫитерейместпӗр, нихҫан та кирлӗ те мар ӗнтӗ вӑл пире завода ҫитмелӗх. Вара ӗнтӗ манӑн арӑм каларӗ ӗнтӗ, МИПИ тӑватпӑр терӗ. МИП ӗнтӗ вӑл мастерская имени Петра Ивановича. Вӑл уже мастерской тесессӗн питӗ кӑмӑллӑ хама туйӑнчӗ. Вара тата хут ҫине ҫырса пӑхрӑмӑр та, чӑнах та кунта ман МИПИ сӑмаха анне ячӗ те, атте ячӗ те тухать, тата хам та тухатӑп. М вӑл Мария, ман анне, И вӑл Иван, П вӑл эпӗ. Тата пурте мана калаҫҫӗ ӗнтӗ, ку техника питӗ мӑнаҫлӑ, лайӑх техника теҫҫӗ. Вара аяла ҫавӑн пек фигура, фигура мар ӗнтӗ, мӗнле каламалла ӑна, калама пӗлеймест пуль. Паллӑ ҫавӑн пек эмблема. Вӑл пӗлтерет, вӑл виноградный лоза, виноградный лоза вӑл пӗлтерет, вӑл символ возрождения, силы и вӑй парать вӑл. Виноград вӑл ҫынна вӑй парса, чирлӗ ҫынна сыватса вӑй паракан символ вӑл. Ҫавӑнпа манӑн кӑмӑлсем пур ӗнтӗ. Раҫҫейӗн чӑнах та вӑйланса ура ҫине тӑрса, хамӑрӑн продовольствипеле, хамӑрӑн техникӑсемпе, пирӗн ӑслӑ ҫынсем нумай, тем пек каламалла, хам пирки каламасан та питӗ нумай ҫынсем, тем тӗрлӗ ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем Раҫҫейра пур. Ҫавсемпе усӑ курса Раҫҫейӗн хамӑрӑн хамӑрӑнпа пӗрле пурӑнмалла пуль тесе шутлатӑп. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.